mathematics ndiyo ipa falibe evidence yoti mathematics ndiyo ipa angofuna aisokoneze azinyoza cholinga chonena kuti Maggie should buckle amati kuti mwina tu mathematics imeneyi tisiye. That's why some people amena kukhulupirira ambanga ma demonstrations kunsusu zizotena kuti zabodza ndene mana nakuti kola Mutharika iwo ana awo ndadzukulu awo ali ku America bwanji awabweretse ndi Azipanga ma demonstrations putting other people's children in harm's way because you want to please your wife, you want to please Yajisali, you want to please Gangata, you want to please Mukito. It's not right. You are old, you want to bend this country so that tizimenyana, tizitengana mitundu, tiziwochana, tiziwomberana, tizita ma demonstration, tiziononga zinthu, tiziononga kanduwa inake osalakwa. Si chilungamo. It's not fair. It's not right. Chimenenga pempha Malawi nsana siye kubatsira mvula nchakuti feyo tikane sipenezi, tikane mabodza Malawi. Ndipo kuti zinthu zauluza munthu amene timamkhulupirira tisakhulupirire pokapoka tili numboli chifukwa ngati tisipanga choncho chimene tichite tizimenyana tiziwotchana tizipangana chipongwe zinthu zoti nzabodza tiwotcha dzikoli chifukwa cha mabodza. Ndathokoze ameki specifically Sangwani Mafriwa wapanga rise to the occasion sana angokhala he could have chosen ngokhala kuti asaonenga linulimbana ndi anthu kachani. He came and said, this is not true. Pesa numboni. Zoti simatikirali kwa zabiki. Nzabo, it's not true. Technology masinda. Phone imene timokisa chito 2014. Siyo mweyo. 2014 timokisa chito Mose wale. Kachani. Paroba Mose wale rongampezi. Ukapisa phone yambavu ile zindu zinasinda. Chiani nimene zili. Nenga timeke ifuno panga improve zindu zao. Chala kwa chani. Po yamba tinkapanga manyo. Kenako anagwisa chito zindu za ku NRB. Zimene zinabedwa kunkatabe ni kumachinga. Iwana ndo diseases zikuoneka bwino. Amene waba zimene zindani. Amwe afuna Azipanga register anthu ake kwina kwake osayenera. Ndefe zimene zitisi. Anakana ngati mathematics. Brand new system, brand new platform. Auli yoipa ndiyapile ku court. Tione ngati court lingakavomereze nkulamula ameki kuti abandon the system because court inavomera ameki will have no choice. They have to appeal or accept that they appeal the court. If they are so bitter, if they really think this is a bad system, appeal the court. Toning at the court and Maggie, we are ordering you abandon the system. Women, toning at the take. That's how the court. I was on double. I was already making it was court could teach you to him. Alibe Josie. That's why I go to Sabu court. Angofuna, Subano, Asonese Zigo, my demonstrations, Majani, Umaki Sachran to Amene Naguti, Danzao, Namiwa, Boni Galido, Udani, Umaki Sanchito, Umafudisa. But the good thing is the water good Sataniza. Chifua Amara and any Anazika face or die face, the lie. The face was high, food. They didn't even carry anything, nobody even bothered about it. A total waste of time. We don't see the bomb. Zigo. That was a bit. Tikito kwa Mr. Mvula. Mugodi manje. The last week pampaja or ningu yambira sokena libera. Kuna kuti zimene arankura Americans that Sunday zinango fana na muna dina vyamba ndife pano. Kuna kuti hivi kulibe kanyama ngati mukuti kasi mathematics. Kama mathematics ndi company. Imene ina wina tenda imene anapereka ameki kuzera mundondomeko ya bwino kuti tisinde chisankho kachitidwe kachisankho software ibwera nyuwani malinga ndi kusinda kwa dawi komaso tikumbukire kuti chisankho cha 2019 chinabedwa ndi anzathu a DPP. Yes. Ndi chimene chinasisa zaye ndicho vitoke janga. Chisankho chinabedwa anaba chisankho chimene chinonogera chinatukira poyera cha Tipex chisankho cha 2019 koti lidayankhula zambiri ndi kupereka guidance kwa anthu kuti kusogolo kuti zipanga zinthu za mtundu wina. Pa nthawi imene DPP president omwewo adapanga appoint vanthu ena kuzera mndondomeko ya bwino yomweyi kukhala chairman wa MEC amene anali Justice Chifundo Kachawe ndi makomishona awo. Ndesipana naza zungulira zikwa
dziko la Malawi la kunja koseko kukhala ngana kuti asatha kupanga bwanji ndi panafika pamaganizo kuti sinte wa system ndi anapeza anaitanisa kuzera mundondomeko ya procurement kuti tingapeze software yenyuwani ndi ya mtundu wanji adalembera wanthu wena sanabwere amathematic company yawo ndi imene idakhoza atakoza pa nthawi imene machita zonsezi anaitanisa Azipanga anapangaso demonstration yoti anaenda mapresident wose zipani zonse zazikulu kakumana nawo mapresident ndi atsogoleri awo komanso anthu enaso anakumana nawo kuti avomereze or aone kuti ndondomeko yatsopano ndi anapanga procurement inabwera equipment iyo itabwera anakumana anachita naso dziko lonse na anthu kuti ma stakeholders kuti aone ndondomeko yatsopano imene ziyendera anaipambanisa onsewo so kajama koti yakuti siyabwino kanabwera from nowhere so kwambiri mina ndi ukhuku chifukwa munthu ukaitanidwa kuuzidwa tikupanga iso pano kukhalapo walandera onsepo kuchotera mtumba de pambuyo pache patapita 6 months 1 year ekumanena kuti chinthu chimene chija sichabwino umene ndi ukhuku mapanga zinthu zopandazajabejabe sikukanakhala kumpira mwina mind games ayo makhadi kaswiri wano osera mpira aya isanavulale koma avulala mukudziwa kuti sasewera oruya iwavulala mufuna kuti anzano apuse asamkozekere zopano ndawo yakwana aona munthu olumwina ground mulibe wandoti anzano atandawe kwanzika sukhaya katibati baki so mwina sindikudziwa kuti mwina awawa amagadiza bwanji koma chachikulu kwambiri chimene wanena George ndi inuyo atolankhani chifukwa ndawo zina ntchito yanu imwe zilemekeza ndithu ndi kafika pankhani ngati zachisankho musamapange propagate nkhani or kulimbikisa nkhani zimene mumadziwa kuti nzolakwa iwecho yoti mwina ndi uli ndi mkwiyo inokupanga chilichonse kupanga atolankhani ndi mkwiyo sibwino mkwiyo onena kuti chinthu chokudziwa kuti nchaboza ufuna munthu amwene abwera azalankhule chaboza mwina sibwino yayi because kupereka platform unchallenged anthu ajazilankhula amapanga disinform paziko it means kupanga propagate zinthu zosakhala kuno bwino ukupereka wireless yakhala ya propaganda or kupanga zinthu kuti akuzikuona kuti iweyo poti ufuna anthu vena mwina akulamula nthawi imeneyo achokepo chikwewe udada nawo kukhosi mwina sana kusunge bwino ndi zifukwa zako mwina sibwino za personal kupanga pedu zinthu za personal sibwino panga atolankhani kuti mupange zinthu amalayo akutameni kuti inuyo mumalongosola zinthu kuwathandiza anthu acho kuti akamapanga ma decision azikhala informed decisions osati kuti apotorozedwa because ukulankhula ndava khale siku limene mwachulapo munthu uja amalankhula ndithu osati ngaza atolankhani komwene nga activist munayambisiranji zimene zino ndamusubana iwe amapanga osaziwa kuti kuchisankho chinabedwa adabati anthu omwewo so ndikuona kuti mwina panopo kamphepo kachocho kuzizira onena kuti anthuwo amene amapanga propagate kuti is mathematic or zimene kuti system imene njoyipa akuchepera nachepera kuti anthu ambiri akufuna kuvomera kuti system ya chisankho chapa 16 September ikhale yomwe tikufuna chifukwa tisabwerere ku 2019 kuja kunali kumanda sidachite bwino tikatipangeso si bwino tikudziwa kuti poti anthu ena munalankhulapo George kuti adaba zinthu za NRB nduri muna dare pesa vantu vawo kumba zimene wafuna zotani zinabedwa zonse zimene bisa mavuto 2020 zinabedwa kukhala pekuba so mina panga zonse kuti pano mwina ndakonzeka nawo wino amenana andasagula matale sendo nyumba akulembesa anthu ngabwino so pano ziza kuona kuti biometric akaona da mwina anthu achamatithandizacho singatithandize ndondomeko iyi sangaizungulire so mwina pamenepo ndi chinthu choti chitiracho panyazi samachiteya makamaka ife timakhala ndi kuzindikira
perekani konzekani pitani kukapanga chisankho poyamba kukapanga kampeni ino muli ya president kaya ndino APM zukani kumangochuko pitani kwasala masiku osakwanira 100 zungulirani akoneni anzanu akukomana ndi anthu osiyanasiyana ma town hall meetings ino sitinamve kuti mwayambapo kamuyambapo liti because nthawiyo ili yapitatu and ife tili okwiya around iwo wa president opuma chifukwa choti tili ndi milandu yosiyanasiyana imene makoti akutizenga chifukwa sitikufuna kuti asopano achokepo kuti mwina milandu ija ingazime izizire isapitirire oro tizapitirize pamene tinasiya tikudya bowa paja kuti mwina zatolere muno mwino ndeti kubwera ndi mkwiyo tikufuna tipange yuzi zinthu zosakhala muno bwino chocho si bwino mwina ndili nepo pomwepo George kuti ndinadabwa Mulungu athawa kuti achisale anapanga promote peace mwina that's the way to go apitirize kuzoti kwana anthu gulu kunyenda chani mkwiyo sizothandiza that's not what a politician amene akufuna udindo azichita mwina lero pankhani imene ndinganene kuti tiye ndipitirire kuyilankhula virus iso anthu akalankhulapo kwambiri komanso virus yambiri makhaso ndi misinformation imene mabwerera kumene kunena kuti mathematics ndiyoyipa komanso mwina tisiye kukwera mathupi a mayi Mutarimanja ndi make sure person like any other person anabwera mndondomeko imene ena wose anabwerera and tisapange connect za kumene kuti makolo ake ali kumwamba ali kuli chete ndi zimene zoti zibweresapo zinthu zopanda zosakhala bwino nanga iwo tikayamba kuchula kuti nakulu ano anapita uko zizikhala bwino zikhala bwanji chocho yayi tisapange connect munthu ndi anthu amene anambereka olo amene alipo kali kuti zimene zosakhala bwino tathokoza kwambiri Mr. Mvula zikomo kwambiri Mr. Dakalira nkhani mwayitsatira bwino nkhani tukamba apa tukamba za zimene ameka lankhula makamaka pa zimene so mbuyo mo ndithu tinakambapo Mr. Kasakulana ikamba Mvulana ifotokoza nkhani yake ya make unena kuti smartmatic ku Mozambique kunalibe ku Philippines kunalibe koma nkhani imene anthu akhala kumakwiya nayo kwambiri ndionena kuti chifukwa anthu ena anabwera kumanena kuti inalephera kugwira ntchito ku Mozambique zimene zifanira mbisazi wawo kumeneko atagwiritsa ntchito koma ameki akuti ayi mupite mukafufuza umboni kumene kulibe inuyo mmene mwamvera amene ankulira Mr. Kasakulana Mr. Mvula comment yanu ndiyotani pa nkhani imeneyi vuto ndi omwe wandale chifukwa mulati muone nkhani zonsezi koyambira kuti zikatuluke zimambira nkhani zopanda mutu wake kwenikweni kumene kuti zikayambe kutuluka nthawi zambiri zimachokera kwa andale omweyo system imene injotere afuna kubera afuna kuti zimene ziya kuti ziyambe kubwera ndikumayika mabisa kuti zikukhazikika m'micho ya anthu ena amene ndithu amangoti akamva chiliyonse kumangopita ngati mphepo zimachokera komwe kumpeza kuti andale akayamba mathematics tikuyifuna muyikane simatali akatero ena kumudzi kuja basi nangasako kumudzi angu dzikhalira mukapita namva chisoni dzulo kuona kwina amayankhula mkulina wa nice akuti mudzi wachani andale ena midzi kutoka mabweza anthu mabweza mbuyo musakapange even musapite ku center kapanga verify chifukwa mukakapanga verify zimenezo ndiri mukhanga ndi mavoteratu akuluakulu really malawi momuno andi wina wake oti sakudziwa kuno bwino kumudziko akuzopeza zimene yakuzitenga ngati zozizeni ndi chimodzimodzi izi angobwera ku basi za maluwa iyo mathematics chimene chimashini chote Malawi tatiye ntidekhe andidzulo wayankhayo nero timene ayankhira muja wafotokoza momveka amene wasangwani mafulirwa kunena kuti akuluakulu tatiyeni zinazi ndithu tidziganiza ngati anthu chisankho ichi ndipo it's a fact palibe sangatsutse chisankho chidaberedwa 2019 aliyense adachita kuona ndithu kumaona pakana pepala ndithu pepala ayikapo tipex the white zija zomamata aliyense amadzionera zimazungulira ma social media amatamata mmene muja pena akuchita kukhwacha nzolembera kukhwacha zochititsa manyazi kwa basi ndiye mufuna kuti malo moti tizipita chitsogolo tiziyenda tiziyita progress tizikakhalanso business zomwe zija now
china chimene ndinganene ndichi anthu ena pamene pali chifwirimbwiti kapena pali chisokonezo ena amapezerapo mtaji chimene nchonena kuti aliyense adziwe akhale ndi kudziwa ena wabwera dala kumabe kukolezera kuli iyayi pakalikali pali chisokonezo mudzaone olonga khale kaya kufuna ena afuna kukonza zionetsero kukakhala kumene kuja ena kuti upanga zionetsero zabata ena amene makhala kuti akuphephezera amapezeka kuti umene kujayamba kutani kuti ayamba kuba ayamba kutani foni yanga chani ena sitolo ayamba kulira nkhani zake zimakhala zimezi chimodzimodzinso apa ena mina mpira kumaka wovuta ndeti chite bwanji kumaka ngati zokanika kumaka kwamba pamene kuja bazosadziwika iwe fani iwe ukondera iwe ukutele so tatieni tikhale ifeyo andale patsogolo kuwatsimikizira Amalawi kuti aya Malawi dziko likuyenda ndi kusintha kwa nyengo kumaiko anzathuko adasintha akuchita adapt zinthu zina zotsogola ndondomeko zako pitani kunja pitani kaya ku India pitani ku China mukapeza even galimoto zimene simukapeza galimoto zimene mwina tikugwiza ntchito kwathu kuno zomatenga mafuta petulo kuthira mmenemo kumachita utsindi tumayenda mukapeza adasiya kalekale angochaja ndi zamagetsi ikamayenda galimoto ija osamba solo sound osaona kuti kaya pali utsika yakulidzirani ndewina afuna ifeyo malamoti tidzipita kudziro ya mbali ya kumeneko tidzikakhalabe basi malamoti tidzikavota motsogola tidzikakhala busy ndi mawerengero madziwa mawerengero timachita ku primary zija mawerengero malamoti udzilemba mkope tidzikalemba mu slate ndiye zimene zofunika kuti zimene afuna awa abantu amene akulimbira kuti ayi ife tikufuna zauje so tiyeni Amalawi zinazi tisamangokhala mwa chimbulimbuli tidzidziwa kuti ayi ifeyo nthawi yakwana yoti nakuti tisunthe tidzinka ndi nyengo tayenda pakati paja mmene ndina muja akuluakulu wakunena kuti tidagwisa ntchito zija zimapangira za ma ID zimene zija wina afuna kuzichulukira nzeru nkusowetsapo zina zabedwa zapita achenjerapo gona wina achenjerapo dzuka ayi basi zimene zija tidzitaye tibwere tionesa nyuwani Amalawi deserve the best izi zinachitika 2019 zitisazioneso ndiye munthu oganiza bwino wanzeru zake ukadana ndi zimenezo kuti yayi ife zopita patsogolozo iyayi tikufuna zomwe zija zimene mpaka nazima kafika mpaka kutengetsana ukafika ku court it's a waste of time, waste of resources tikayang'ananso njira zamakono zimene zikubwerazi imene alichula za waste of resources zimathandizira kunena kuti ndithu makosti ena ndi ena tindalama tina zimene mumapeza kuti mukuononga apa kutaya pena ndi pena musunge zimene zija ndalama zisasakazike ndiye kusakaza kuti pamene nakuti ena pakhala chifwirimbwiti ena makhala podyera pamenepo so kuti zonse zija apewe zipewedwe ndimene ameke kuti ulendo uno tatiyeni tiyende chonchi tidzilowera apa ndondomeko yake ndimene ikalenda yathu ndi iyi smartmatic ndi ameneyu aliyense wampanga endozi mukadafuna kuti simukumfuna mukadanena konkuja koma pano pa we are just 3 months and maybe a week or so away from elections ndiye wina dzikabwera nkumakati makuti isizenina kutero tiyende and sitima imene ikuyendayi driver wake ndi judge Anabel Ntalimanja tatiyeni mayiwa tisadejemetse ndi timu yawo ndi makomishona hawo kumenenso makomishona ali kumene wa DPP ali konko wa DPP ali kumene kokotu commissioner ali kumene kuja akuona akuyendetsa nawo chisankhochi ndiye wina kunjako iwe suli kumene koko koma uli kuno ungonera basi boti wamva ena akanena iyayi koma chimene ndondomeko choyipa bwanji sakunena nthumu yanu imene ili mkatikati konko so tiyeni tichita avoid zobango kuti pakabwera manong'onong'o komanso umene nena muja DG kunena kuti yayi tsono ino atolankhani udindo umene mwausenza ngwaukulu kuzindikiritsa Malawi andale akhale patsogolo komanso atolankhani mukhale patsogolo ndimakondopeka chitsanzo chonena kuti kwanza ku America kuli a whole publication amati political history yake imayambira ngati zimene fact checking amangoti nthawi ya campaign ngati ino atsogolera kuti chani Trump akwankhula chakuti fact check bodza akunama cheni ndi ichi kodi Obama akuti bwanji president apa khangati masokoneza apa makono kumachita kubweretsa ndithu fact checking factual reporting so ifenso ngatatolankhani tatiye ndikhale ndi udindo umene kunena kuti ndithu tikamva chinthu tisangochitenga at face value tifufuze timve bwinobwino tisasokoneze mitu ya Malawi ndipo Malawi
awembekeza chisankho chabwino ena paito kamba pano verification achita pa phone zikumathekanso zotheka chabwino tathokoza kwambiri msadala zikoma kwambiri ndiye mene mayankhula mwakambapo nkhani ya kuti akadakhala kuti sakufuna ndondomeko imeneyi yes akanatanena kuyambirira komweko komanso mene mayankhula asangwani anakambapo onena kuti process yakhale kuyenda kuyambirira nthawi ya procurement akambanso Mr. Mvula kuna kuti kuyambira nthawi imene amagula zipangizo zimenezi kuti abweretse anali onse akumakhala nawo pafupi nkumakambirana komanso ngakhale azipani amabungwe ma secretary general ma president azipani onse amakhala pansi makambirana kuyambira kuyamba mpano zafika pano akhalawenda nawo limodzi angozizimka kuti pakatipa pene pambika nkhani imeneyi chachititsa kwenikweni kuti tipezeke kuti afika pamenepa tsiku la lero kuti ena kungoganiza kuti ichichi mwina chine mavuto awa sitikufuna tigwisa ntchito njira imeneyi muona ngati kozakhala kuti nkhani zonse zichokera pati pamisaka sakula nkhani zichokera kuti DPP ngati chipani chachikulu chotsutsa boma chabalalika pamene pachokera nkhani chabalalika ndi because chabalalika oloyo akamakhala akudziwa kuti ifeyo we are headed for disaster ifeyo we are headed for a loss there is no way amalawa angasankhe mdalali kumangoche kuti akhale mtsogoleri pamene achakwera alipo so chimene chatsala nkungosokoneza zinthu kuti asokoneze dziko lino chisankho chisokonekere andi ndikamanena kuti DPP yabalalika kotheratu chifukwa zimene akukambazi bweza aphunzira anavutitsa nthawi ya registration in the end kunapezeka kuti anthu ena sanakalembetse today sanaphunzire apanga zomwezo cholinga choti anthu kukakhale voter habathe pa 16 September anthu asakavote akanene kuti chima chinechi chavota kale ndefe tisavutike why because of Mutharika ukakambira udindo munthu zaka zako zapita patsogolo wanena wekha kuti ne sinipangaso 2020 kena kusitha maganizo anthu ena amba kale uthamanga kuti pezana wotsogoleri iwe kuzasitha maganizo today what is happening anthu onse amene ndi anzeru otakhoza za chilungamo Mutharika kuti mumanga kwika ali ku background patsogolo pawo Mutharika apangira surround ndi anthu achisale agangata ora amanena kuti ndife makhuku amkito onena kuti zosalongosoka na amene apanga surround Mutharika kaya ula mai matanga ora ndali commissioner 2019 kupachitika Tipex anthu abira chisankho she was there ndi Jenianza na amene amavera apita Mutharika ndi akanamiza aya uyu simathematic yitu afuna abere chanchani chosani simathematic ndokulu basi press conference talking about something you don't know so ukandifunsa kuti zuchitika chifukwa chani zuchitika because one DPP imabera kupeka imabera chisankho anafika po jaila 2019 mpaka nogwidwa mpaka na makhoti onse high court constitutional court plus supreme court kuti chisankho chidabedwa null and void afuna tipite kokucha abereso tipite ku 2019 abereso ndiye ifeyo ngati Malawi zimene zisavomere chifukwa ndalali kumangochi angofuna tisokoneza nkhani ndiye kuti abalalika nkhani ndiye kuti audzoti sangamugonjetsera zasichakwera pachisankho so titani tingosokoneza ndife Malawi tikane zimenezi kuti ife zimene zikufuna alipo ena amene avomera anyamata mapanga sawa uzuzu alipo Namiwa akandani amene awagwiritsa ntchito koma at the end of the day larger good will prevail over evil because that is evil. What they are doing is evil. They want to burn this country. Showing that 40 war and if we can't have it, then nobody else should have it. If they have a grudge zone, ziko democracy, alipo makoti, amafufuza zintu, akapereka umboni wo, yena wakana akadefender, ameki, then the court will say, zone, pangani suspend systematic. Auzoto mboni walibe zina magamba unamiza anthu kuti ku Mozambique kudagwisa ito systematic zabodza sanga kanene kukhoti zabodza zina magamba kuti ku Philippines adagwisa ito systematic zabodza ku Philippines anayuza system inake ya ku South Korea ngoyana kakula omeneko ku Mozambique they used manual mujamagambira asangwani mafree they used manual za 2019 izo zidagwisa chito zidabisa isokonezo futhi nzamanyo za 2019 zidabisa isokonezo kuno. The good thing here, people went to court. Ajakwera malemu achilima anapita ku court. Sana bisa sokonezo.
Matemo amachitika because it was genuine answer missed the election. So people were saying we can't have the same person run another election 2020 your presidential, she will mess up again. That's why people were pouring on the street ukapanga demonstrate. Aliese the who and who. Aliese no. This is wrong. We all right, this is wrong. Today what is wrong? That's why you see that thing in Zuzu was very pathetic. Such is how Barabas. Zora Mabanga Parachuti from Gagutica, Jetica Bangi John Zero Kunzus. Aboni Kalindo, Namiwa, Jetica Bangi Kunzus, such a big job, so Satanese. Because Zaboza is so why. Amarawi is a very mabota. Amarawi is a kubiro photo, our team are Kubira. Alice had never kind of agenda. Agenda, you go for because they can't see anything for themselves. Nebaji tingo sokoneza. Azipanga Spence. Wavula nagale. Kuti if you're rankani, tinudindo. Tawino tinudindo. Onena zinuzona zoka. Zote na zoni mboni. Tisampatse mu platform yopero zani Zabota. That's the reason I'm running the MPC. Because we don't allow platform young brothers and Zabota. Umpasa basi wana watezi na Zabota bana. Oh, smartmatic ku Mozambique, smartmatic ku Nazinama. We don't allow that. Because we don't want to mislead Malawians. We don't want to mislead Malawians. This is how such one. Ndia Malawi at Kubira MPC. MPC simana Zabota. It says the truth all the time. Tima rolera kudichi tujo enaji lankulega if it is then you fuse then you wait bad. So when I would find such minutes, it's because the DPP knows it's headed for electoral disaster. Mutharika has surrounded himself with people that are lying to him. They're crooked. I don't know what in a crook. I don't know in a crook. In the whole crook. Nda sale arhona na kuti bazu speaking kukhodi kuli milandu ya doubts over whether JC KMSE those are people that Mutharika is trusting living people ona kuti akozompasa malangizo azeru oveka oona odiso ali ligo ansaka kayandani even people like Chabonda saone kulali awa kuthola wamandani awa regional chairman anathawa bweraso anchacha saoneka kulali kuti Oseo wangu mnyata kula kulia ndani hawa Ben Pili saoneka kulali kuda Ben Pili ango mnyata because the old man is surrounded himself with people that they themselves don't even trust. These are the people that are lying to Peter Mutharika kurasa kama Zaboza publicly condemning mathematics when he has no evidence whatsoever kuti mathematics ndio alapika. So vote on the DPP ya Baralika ileo ndabebe kuti ubaralika kwao koma they should not drag Zikolose down the drain of disaster. Kuti tizimenyana, tizikangana because of Peter Mutharika. Ngana akufuna, he should bring back his children from US, ngozake, kaya kuti ndani, zidzukulu, nzo zimene zizamanga ma demonstration in town. Aga nolazi pese ana yake osalakwa because of his own unbridled ambition. Mwina ndisire pompo. Ndathokoza kwambiri. Ziko. Mr. Mfula. Ine ndikuona kuti ndinanena last time ndinaso pano kuti vuto lidayamba 2020 chikuwa kutachitika chisankho chachibwereza kuti chinachitike cha 2019 chinaberedwa. Mutharika anapita ku kampeni kukanganapo ndachakwera kuti atenge boma ndani achakwera anawina pamavoti anawina pamavoti sana wine pakampo sana wine kuna kulikonse chisankhocho Mutharika anapanga nawo ukukunala chakwera kupikisana. So atawina paka lero ndikulankhula Mutharika sanavomereze kuti achakwera adawina chisankho. Yes. Sada vomereze. Yes. Sada vomereze. Because you were overthrown. Yes. Overthrown, it means you're not supposed to go, but you were forced out of it. Yes. Sada vomereze. So anapanga pick that narrative ndikuizala mu supporters zao kuti chisankho ichi atirani atibera ine sindingavomere ndi anthu aja amapita parliament anthu koyamba ina ake amalankhula mosefukira chisankho chinaberedwa koma anachita manyazi chikomafika asi alipo kuti adawina ndo yanapita ndo.
tsopano amapeza nawo strategy muntu wandale wakaluza chisankho amafuna strategy yoti asungire anthu ake aja kuti akhale ndi chikhulupiriro kuti iye achisankho chimene chinabedwa inu abale anthu anga tikachitenga. So akhala kuwasunga anthu a DPP ma supporters ma followers across the country on a false narrative kunena kuti chisankho chinaberedwa kunena kuti ife tikubwerera ku State House. Anake pangaso create just for one month or 1 week of Chakwera being president kumayamba kunena akulephera muntu sana yambe kugina chito olongokhala 1 week anamba kulephera wapanga jana and set of vomerepo so zitukuko zonse zimene Chakwera kuchita even kumene ali ndi anthu ambiri kaya manga chi office block chachikulu kuchoro uka kuchimaliza ka pakachati koma amanga Chakwera kama kupatiwa ndi stadium kakulimbana ndi kupereka ziro zosiyana kunali Friday Chakwera napita kumene kukaonekera nditu kukhala ndi anthu akuti akuchoro. And just to prove that time Mutharika analemba list yawo ya zinthu zimene zikufunika zimene kupitika kuzipitisa ku UN pene bomaro amwini bomayo ni ndani ndi Chakwera mamoti zinthu zokati zilipo akadagwira ntchito ndanzawo sanafune kuti agwire ntchito ndanzawo chija rudali kuonesa kuti anthu ajakarebe ndi chikhulupiriro kuti ayi watu sanabwere pano akuchocho. So because anthu aja nasunga masamba nthawi ija yadusa chisankho china chikubwera komanso munthu amene wakhala mpano Chakwera has performed beyond expectation yawo chifukwa zonse zimene amazitchula ngati izo kulephera anazikonza anazionesa zonse zikuzikonza so wazikonza ndizo chonena chikutani chikusowa. Now he still has got to rally his troops kuti there is a hope pita pasogolopo. So zanongokhala negative mamoti pena anthu ajakana lipisa mtima njira positively kuti alembese ambiri tirande boma anapeze kuti anthu alembese ochepa ti anakhumudwisa. So apanga bwanji mazo tikuthamangisani bukamane bese. So now the reality has come back kuti nditi panga bwanji akuwakozekeresa anthu miti yawo kuti chisankho chikakhala kuti chala aruzaso azizanena kuti koma ndi mathematic kupeza chinthu chimene angazanamizire kutsogolo akana akufuna apeze zifukwa nditu zoti kuti zikalepereka ayayi vasilifaria imene ifese matikonda amachokera kwakuti libala wa chairman na timu inayo so chifukwa watizozisa so ndinondomeko pasi andale kufuna kupanga so ndi strategy imene anapanga deploy angoponya pang'ono mwina andikukhulupira kuti kusogoloko sangapite ku court because George zona bene amakondera court anthu aja sangapite fora zoti alibe case there's no case akana makurumo zabe kulipi china chinononga bene kuti mazosana bisaje sangwana akanafuna kuachita chipongwe mpesa akanafuna kuapanga chipongwe aliyese amene amakapanga attend meeting ya meke ndi date yanji amakhala ni ma record yes alinawo mayina nditu wonse asafuna anasainiraso ine ndikanakhala kuti ndine sangwane or ndikanakhala ngati ndikanangotulusa litija kuti amalawi aziwa ndi malawi tomwe ndikanatulusa listi kuti meeting iyi izapita anabwerawa anasainira makopira asainira awaso analia akapita tinapita kunyumba kupeji house kukafutokozera demonstration tinapita kwakuti sikwili kumene kuna awa anala ndaso kena kache kadombi kena kache kose muto nganakanatushira zokuti anthu achite kwa kuma zinthu izo za straightforward chimene ningadene chonena kuti tikonzekere chisankho pa ground amati mpira pa ground mpira wandale umakhala pa ground pitani ino amkito mumuona kupanga nzano chimwendoko akukuka anthu siku wiki iliyonse makhala pansewo ino paena aso pangani chimodzimodzi tulukani president opuma Mutharika kapangeni kusiyana ndi kuti zimene sizikuti asitandiza yani tikamanena zimene sikuti timadala ndi DPP
ife ndifayani timbane nda DPP koma ndondomeko ezo zimene mukupanga zofuna kubweza chisokonezo awaso anamiwa ndi anzawo azukulu athuwa auze anthu awo amene akuwapangira surrogate kuti please pitani kapangeni campaign chikoma mangokutumani kuti mukapange press conference kapangeni demo zimene zimabweresa mavoti mavoti yayi mavoti ndikamema anthu kuti akavote nde zimene zitithandiza so mwina kupitiza kunama mafoni ndankuleso ka chapenkama paka kulepa kalata yoti make chairperson wapanga resign Aboza muntu ulepa maji kalata desperation kalata ule make chairperson wapanga resign desperation walipana naye bafuna apanga resign ndipo nokumpangira resign kuti yakhale kati wasiya what is the use it's a waste of time disinformation ndisiye kaipo mwe ndathokoza kwambiri Mr. Dagalira fusana na kuti ngona ngachina yambisa zonsezi ndi chani ndemo pamene ankhule ayankhira akuluakulu awiriwo ndi momwemo ndithu chabwino kusakonzekera mukumbira kuti maprogramu ambuyo muti nkakhala timabwera pano kumafunsa kuti komatu akuluakulu liwiro la mchenga nkuyambira limodzi mukuwaona nzanuwa mmene akuyendera pa ground timanena pano kuti akungiresi taona akutuluka akukhanga ayambapo koda UTM koda DPP akutani timanena pano nanga kula afodi akutani ena wali kuti tungoona mwina mbali imodzi nthawi ndiyo ino tulukani chitani machawi tinkanena ngati zongo nena pano pa program pano tikanena nthawi nkumatani kuti ikupita now tsopano muno madzaja atsaona afika nkhosi ndiyeno tsopano kugwira bango athekanso pamene madzi afika kali kuno so kusadzikonzekeretsa mokwanira kuja ndi kumene kwapangana tsopano kwayamba kuwawa kumene kwabweretsa kuwawa kumeneko uko chimachini chimechi chinchotere koma kumekiko amene chairperson ngotere ndi amati mvula ikagwa kuchuluka zoliralira amalawi adatsikuka m'maso amalawi kunja kwaudziwa kuti ife kalendala yachisankho tidayiona kalendala yachisankho tikuidziwa kumeki makommissioners tikuwadziwa akakhala DPP makommissioners awo ndi akuti ena ndachachita resign pompano chifukwa akayimira nanga sawo afuna akayime kumudzi akayita ndikuti simwina sindipitiriza bwino ntchito koma gwero lalikulu agwira nawo mmene sikumathero kumene akachita resign kuti ndikutuluka mu commission imene ndikambe ndikachita zisankho koma kusonyeza kuti ndithu even DPP has been a part and parcel of the entire process. This anafika pena ulena hapa mvula utaka pena afuna chilo kutsa kuti kodi apa adaliko ndindani oyimirira chipani chakuti oyimira chakuti. Koma the thing is taenda ngati dziko step by step aliyense namaona namalondola ndiye pano tisabweretse kufuna kubweretsa mavuto pamene mavuto palibe. Mmera namuja kuti ayingati suda konzeke munthu just go pa ground sewera limpiraho outcome zikaoneka konko kaya mkono ti yayi anzathu yayi zimatera timu inayo maplayer amene alimene akabera abwerekera ku timu inayo kuti akati ngakwakuti mwaona timatera kapena akulu ndakulu mwakonzeka simunakonzeka ndiye ndithu nkhani ndiyona kuti amalawi tiyeni tidziwe kuti chisankho chilipo 16 September sipatali takonzekera verification okaona akaona kumadera kucha oma chita verify pa phone ngati ine nafeso tachita tayangana mene kuchero dzose dzili mchimake wina asabwere ngokusokonezani asakufune kuphani nzeru yayi chifukwa likadusalo 16 September suti kabweraso 16 September 2025 wina ndi mmodzi ndiye ngati wewe suchita machawi nkukachita zonse ndondomeko kuti ukavote pa tsiku limenelo aduma kapangano regret pambuyo koma ineyo ndisinda kavote sana ndipatse mpata ndani. It's in your hands. Vote yonjako iweyo ndio upite ukasankhe mtsogoleri wako mtima wako. Iyayi maona zituko zimene zochitika maona mina wendetsera kandi president Dr. Lazarus Chakwera makondwa naye kampatse ni vote yanu. Iyayi kaya muno rai ife kuma mina ungo mina uwa ndameti kufuna kapatse ni vote yanuyo tukatulukeni. Komanso khala kuti zingokhala kuti wewe cholinga chona kuti mwasokoneza amene ali kutsogolo akuyendetsa dongosolo la chisankho. Iyayi izo ndi iyayi izo nzosavumirika chabwino ndithu wako no ndathokoza kwambiri tufati malize nkhani imeneyi Mr. Kasakula moving forward
tipite bwanji pamene tikuyang'ana nkhani ya mathematics ndi chisankho. Amalawi ndibwerezenso palibe chifukwa choti wina akhale kumangochi maloma mali ya chambo kumeneko azinama mabodza kuti mathematics ndiyoyipa amene ndi mabodza ali m'mavuto ake. Ifeyo drameneyo tingompanga iguno kungomusiya kazi panga press conference 2011 patsiku kungomusiya 16 September we should just go there peaceful, no violence. Tisapetsana atu tisapfefe tomwe kuti tizikapanga violence kachani chifukwa chakuti tinode wina ana mabodza amene akuna madala kumangochi kuti angofuna kusokoneza funa kudziwa kuti Amalawi simungamusankhe ngati president. Tikhale mwamtendere. A president akunena akupanga preach mtendere. Kakuli mabungu ngati paki akupanga preach mtendere. Kwina kulikonse akuti tikhale pa mtendere. Chisankho chimabwera kamodzi. Tisaononge dziko chifukwa cha chisankho. Chifukwa tidzalifuna after tsiku la chisankho. Tidzalifuna dziko lomwelo kuti tikhale nalo tipite patsogolo. Tilere ana athu, tasire ana athu. Tisavomereze zimenezi. Tingompanga iguno kungomusiya, kungomuvera kuti azibwebweta kazitani zake zimenezo. Ife tingopita patsogolo. Mwina ndisire pomwe. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Mr. Mvula. Mumaliza bwanji. Ndingowapempha Professor Peter Mutharika kuti adakhala president wa dziko lino kana zaka 5 sopano ali ndi legacy kuti anali president. Pange maintain kuti legacy yawo akhale statesman. Tibalemekeza nda professor nda agogo athu ndikukhulupirira kuti for whatever mistakes zinachitika during his reign, we'll still remember him. He was our president. We'll respect him forever. Now, as Kare confused in Danya Matao, unfortunately, the line-up around him, the Antamene Mapangas into the extrovert, the many Kutimuna Akufuna Kusokoneza, just to confuse, muddy the waters, Kutibasi, zinto zikalenga tisizili bwino. Then iwo akupanga parrot zinto zimene amalankhula anyamataja te akuiwala kuti anyamataja kuwapanga use iwo and anyamataja anapaka capture iwo alibe original thought ya iwo woka. So you should rise up above the occasion kuti pano ine ndine president. I must not accept zinthu zimene amandiuza anyamatawa akundinamiza akufuna ine ndioneke wopusa. Because when you are raising an argument, you carry argument, you mungaipange back in my facts. Because bakamapa former president, pasamaturuke nkani ya boza. Mathematiki, ati mene yifuna ubera chisango. Awa afuna upanga zakuti. Afuna upanga zakuti. That's very unfair. That's very unfair. So not unfair to just society, to yourself. Kuti mundu wachikulire upanga propagate zinthu zimene ukuziwa zilibe umboni without evidence ukuta ukachera nkula chinthu kuchoka pakamwa pako. You must be very slow to articulate chinthu. Unali president, you must be very slow. This I'm referring to anybody who has been president and who is aspiring to be president. Kuti uzikhala very slow kulankhula chinthu chimene ukuziwa kuti sikulibe nacho umboni. Akanacha kuzochera nkula akadakara kuzochera nkula ifiti kuzokulankhula koma iweyo usama alankhure. Don't parrot because andaona usiru wako wonse in that spirit yopanga parrot. You should also accept that there are better people. Don't be the kind of person to say I can be the only president. No. Entitlement, ka spirit ka entitlement. No. President who because supano president chakwera muntu yamachokera ku Central Region ndo zara quicker. It should have been me because I come from Kuchoro ndikumene ndifuna president as chokera or I come from there. That is not right because the president can be bestowed by Malawians to anybody. I mean Malawi amukota pantawe imene yoyo. So accept that nzako benefit hapo wavinapo gure akuvina bwino and apitirize because saturuka. Accept that unfortunate thing because iwe adakuchoka ndo anakuchosa ndo one term. It should not be an issue. You should be accepting that the term inesida chite bwino anthu anandisikamo nina ndimaendesa basi mnapeza kuti makastoma osachoka ndenda kuti libwerere basi nachilamondeka ndachilamondeka ngati driver sizimakhala ubwerera ulendo so mwina that's the issue zimene nganene kuti mwina bwanawo advice to him
but accepting kuti nzanga wachitako bwino akuchita bwino and mwina amalawi ampase mandate ina ya chiwiri. I think that's fair. Koma iwe ukhala munthu wankwizi si bwino. So mine is advice, and then I'm saying masurrogators yawo around Mutharika, please cool down. Tempo mwayambayo simuyimaliza. Sindikukhupira kuti muni ndi zida zokwanira, muni ndi petrol okwanira kuti anga uthandize ukafika kumene mufuna kupitawo. Ndi that level of arrogance, that level of zochitika zosakhala bwino, muna sizikhala bwino, ndisiye pomwepo. Ndathokoza kwambiri Mr. Mfola. Mr. Dagalira, malizani. Hayi, nkhani chomwe unoti watsala. Amalawi ulendo ulipo. Amalawi anyamuka. 16 September yanunkhira. Zouwazo awumati kumva ngasi bezina zimati kulowa uku zimakatulukira kwinawo. Especially zikakhala kuti ngati muona kuti izizi sikuti nzanziro kwenikweni. You are able to see. Ndiye mene yoti Amalawi masukwana adachangamuka. Ambira matha kuona apa patu izi palibe pocheni chimene tikuchiona sizanzeru zikunedwa basi. Ndiye mukamamva zina zofuna kugwetsani mphwayi, iweyo ngati kutengera zimenezo vuto okhala no iweyo chifukwa vuto sonera kuti ayi kwanda chada ndila kwitsaja iyayi. Ndiye anzathu ino andale nyengo ya kampeni ndimene yitu yayandikira official campaign period yanunkhira sikoti July yemwe July. So yes. Now panopa mukuyenera kugwirana dzanja kugwirana chanza ndi ameki working hand in hand kukonzekeretsa mtundu wa Malawi kuti Malawi tiyeni chisankho chikubwera. Ukakhala uthenga kaya wazimeta ukonzerani tikupangirana ni paki bwinobwino tikayamba nthawi imene official period. Koma pano civic education inuyo ndamene mwasenza udindo waukulu tsono mamoti muzikathandizana ndi ameki ndiye kumakagundika trying to claim kuti there is fire where there is none. Bamene system imene injotele apa inuyo mwakonzeka simunakonzeke. Nkhani ndimene nora ngati maona kuti mapassenger mulibe mbasi basi icholeni phiri musaleperetsa nzano akafika umene akupita anthu akonzeka ulendo ndi umenewo ndithu. So let's play responsible politics. Let's be responsible people ngati atsogolera ndali kandi amabungwe kumene nanunso ma rights activists onesetsani kuti mukukwaniritsa mbali yanu powaunikira Amalawi ndi kuwazindikiritsa osati nanunso muzikhala kutsogolo kukhanga tino mutenga uthenga olakwikawo ndi kumapeza kuti nanu muukolezera kuti umene udziyaka iyayi zikatero ndi kuti zikulakwika. Otherwise kumpangira design kuti yakhale ngati wasiya what is the use? It's a waste of time. Disinformation. Ndathokoza kwambiri Mr. Dagalira. Funsana nana kuti mukuona ngati chinayambisa zonsezi ndi chani ndemo pamene ankhule ayankhira akuluakulu awiriwo. Ndi momwemo ndithu chabwino kusakonzekera mukumbira kuti maprogramu ambuyo muti nkakhala timabwera pano kumafunsa kuti komatu akuluakulu liwiro la mchenga nkuyambira limodzi. Mukuwaona zanuwa mmene akuyendera pa ground timanena pano kuti akongiresi taona akutuluka awukhanga ayambapo koda UTM koda DPP akutani timanena pano eti nanga kula afford akutani ena wali kuti tungoona mwina mbali imodzi nthawi ndiyo mwino tulukani chitani machawi tinkanena ngati zongolinena pano eti pa program pano tikanena nthawi nkumatani kuti ikupita. Now tsopano muno madzaja atsaona afika nkhosi ndiyeno tsopano kugwira bango athekanso pamene madzi afika kali kuno. So kusadzikonzekeretsa mokwanira kuja ndi kumene kwapangana tsopano kwayamba kuwawa kumene kwabweretsa kuwawa kumeneko uko chimachini chimene chinchotere koma kumekiko amene chairperson ngotere ndi amati mvula ikagwa kuchuluka zoliralira. Amalawi adatsikuka m'maso. Amalawi kunja kwaudziwa kuti ife kalendala ya chisankho tidayiona, kalendala ya chisankho tikuidziwa, kumeki makommissioners tikuwadziwa, akakhala DPP makommissioners awo ndi akuti ena ndachachita design pompano chifota wakayimira nanga sawo afuna kayime kumudzi akayita ndikuti simwina sindigwira bwino sindipitiriza bwino ntchito koma gwero lalikulu agwira nawo mmene sikumathero kumene akachita design kuti ndikutuluka mu commission imene ndikambe ndikachitira zisankho koma kusonyeza kuti ndithu even DPP has been a part and parcel of the entire process.
Zisanafika pena unena apa mvula utaka pena afuna chito kutsa kuti kodi apa adaliko ndi ndani oyimirira chipani chakuti oyimira chakuti. Koma the thing is tayenda ndithu ngati dziko step by step aliyense namaona namalondola ndiye pano tisabweretse kufuna kubweretsa mavuto pamene mavuto palibe. Mmera ndinamuja kuti ayingati suda konzeke munthu just go pa ground sewera limpiraho outcome zikaoneka konko. Kaya mkono kuti yayi anzathu yayi zimatera timu inayo maplayer amene ali mmenemo akabera abwerekera kuti timu inayo kuti Uganda akati ngakwakuti mwaona zimatera kapena akulu ndakula mwakonzeka simunakonzeka ndiye ndiye nkhani ndiyona kuti amalawi tiyeni tidziwe kuti chisankho chilipo 16 September sipatali takonzekera verification akaona kumadera kuja oma chita verify pa phone ngati ine nafeso tachita tayangana mene kuchero dzose zili mchimake wina asabwere ngokusokonezani asakufune kuphani nzeru yayi chifukwa likadusalo 16 September suti kabweraso 16 September 2025 wina ndi mmodzi ndiye ngati wewe suchita machawi nkukachita zonse ndondomeko kuti ukavote pa tsiku limenelo atuma kapangano regret pambuyo koma ineyo ine ndisindakavote sana ndipatse mpata ndani. It's in your hands. Vote yonjako iweyo ndio upite ukasankhe mtsogoleri wako mtima wako. Iyayi maona zituko zimene uchitika maona mina wendetsera kandi president Dr. Lazarus Chakwera makondwa naye kampatseni vote yanu. Iyayi kaya maona rai ife koma mina uwa ndamene ufuna kapatseni vote yanu uyo tukatulukeni. Koma osakhala kuti zingokhala kuti wewe cholinga chona kuti mwasokoneza amene ali kutsogolo akuyendetsa dongosolo la chisankho. Iyayi zonde iyayi izo nzosavumirika chabwino ndithu apo no ndathokoza kwambiri tufati malize nkhani imeneyi Mr. Kasakula moving forward tipite bwanji pamene tikuyang'ana nkhani ya mathematics ndi chisankho amalawi ndibwerezeso palibe chifukwa choti wina akhale kumangochi maloma mali ya chambo kumeneko azina mabodza kuti mathematics ndiyoipa amene ndi mabodza ali mavuto wake ifeyo drameneyo tingompanga ignore kungomusiya kazi panga press conference 2011 pa tsiku kungomusiya 16 September we should just go there peaceful no violence tisapetsana atu tisapfefe tomwe kuti tizikapanga violence kachani chifanya kuti wina una mabodza amene akuna madala kumangochi kuti angofuna sokoneza funa udziwa kuti amalawi simungamusankhe ngati president tikhale mwamtendere a president akunena akupanga preach mtendere kakuli mabungu ngati pake akupanga preach mtendere kwina kulikonse akuti tikhale pa mtendere chisankho chimabwera kamodzi tisaononge dziko chifukwa chisankho chifukwa tidzalifuna after tsiku la chisankho tidzalifuna dziko lomwelo kuti tikhale nalo tipite patsogolo tilere ana athu tasire ana athu tisavomereze zimenezi tingompanga iguno kungomusiya kungomuvera kuti azibwebweta kazitani zake zimenezo ife tingopita patsogolo mwina ndisire pomwe ndathokoza kwambiri zikomo Mr. Mvula umaliza bwanji ndinguwapempha Professor Peter Mutharika kuti adakhala president wa dziko lino kana zaka 5 sopano ali ndi legacy kuti anali president pange maintain kuti legacy yawo akhale statesman tibalemekeza da professor ndi agogo athu ndikukhulupirira kuti for whatever mistakes zinachitika during his reign we'll still remember him. He was our president. We'll respect him forever. Now, as Kare confused in Matao, unfortunately, the line-up around him, the Antamene Mapangas into the extrovert, Zimene Kutimuna, Akufuna Kusokoneza, just to confuse, muddy the waters, Kutibasi, Zindu the Karenga the City, then iwo akupanga parrot zinthu zimene amalankhula anyamataja te akuiwala kuti anyamataja kuwapanga use iwo and anyamataja anapaka capture iwo alibe original thought ya iwo so you should rise up above occasion kuti pano ine ndine president I must not accept zinthu zimene amandiuza anyamatawa akundinamiza akufuna ine ndioneke opusani because when you are raising an argument you carry argument you mungaipange back in my facts because pakama former president pasematuluke nkhani ya boza mathematics
ati imene ifuna kubera chisankho awa akufuna kupanga zakuti awa akufuna kupanga zakuti. That's very unfair komanso not unfair to just the society koma to yourself kuti munthu wachikulire ukupanga propagate zinthu zimene ukuziwa zilibe umboni without evidence ukutha ukachera nkhola chinthu kuchoka pakamwa pako. You must be very slow to articulate chinthu. Unali president, you must be very slow. This I'm referring to anybody who has been president and who is aspiring to be president. Kuti uzikhala very slow kulankhula chinthu chimene ukuziwa kuti sikulibe nacho umboni. Akanacha kuzochera nkhola akadakara kuzochera nkhola ife tikuzokulankhula koma iweyo usamalankhule. Don't parrot because andaona usiru wako wonse in that spirit yopanga parrot. You should also accept that there are better people. Don't be the kind of person to say, I can be the only president. No. Entitlement. Because spirit ka entitlement. No. President who, because President Chakwera, muntu yama jokera ku Central Region, ndo zara quicker. It should have been me. Because I come from Ndikuchoro, Ndikumene Ndufuma president as Chokera. Or I come from there. That is not right. Because the president can be bestowed by Malawians to anybody. I mean, Malawi, Amukonda, Pantawi, Menayoy. So accept that in Zago Benofinapo, Wavinapo Gure, Aguvinabuino, and the Apitirize because Saturuka. Accept that unfortunate thing because you were Anakchos and one table, it should not be an issue. You should be accepting that the Temui in a city and Anandistikamo, Nina and the Mendes Abasi. Mnapesa kuti makastoma osachoka ndenda kuti libwerere basi na Salamondeka Salamondeka ngati driver simakhala ubwerera ulendo so when that's the issue ngatene kuti mwina bwanawo advice to him but accepting kuti zanga wachitako bwino akuchita bwino and mwina Malawi ampase so mandate ina ya chiwiri. I think that's fair koma iwe kukhala munthu wankwizi so mine is advice, and then I'm saying, Masaro get as they are around Mutharika. Please cool down. Tempo mayambayo simuimaliza. Sindu kupira kuti munindizi zokwanira, munindi petrol okwanira, kutanga utadezero kafika kwa kumena mfuna kupita. Ndi that level of arrogance, that level of zochitika zusakhala bwino, muna sizikhala bwino ndisiye pomwe. Ndatokoza kwambiri Mr. Mfola. Mr. Dagalira malizani. Ai, nkhani njomwe unati watsala. Amalawi ulendo ulipo. Amalawi anyamuka. 16 September yanunkhira. Zouwazo awumati kumva ngasi bazina zimatukulowa uku zimakatulukira kwinawo. Especially zikakhala kuti ngati muona kuti izizi sikuti nzanziro kwenikweni. You are able to see. Ndiye mene yota Amalawi masukwana adachangamuka. Ambira watakuona apa patu izi palibe pocheni chimene tikuchiona sizanzeru zikunedwa basi ndiye mukamamva zina zofuna kugwetsani mphwayi iweyo ngati kutengera zimenezo vuto okhalano iweyo chifukwa vuto sonera ayi kwenda chada ndila kwitsaje iyayi ndiye anzathu ino andale nyengo ya kampeni ndimene yidu yayandikira official campaign period yanunkhira sikoti July yemwe July so yes now panopa mukuyenera kugwirana dzanja kugwirana chanza ndi ameki working hand in hand kukonzekeretsa mtundu wa Malawi kuti Malawi tiyeni chisankho chikubwera ukakhala uthenga kaya wazimeta ukonzerani tikupangirana paki bwinobwino tikayamba nthawi imene official period koma pano civic education inuyo ndamene mwasenza udindo waukulu tsono mamoti muzikathandizana ndi ameki ndiye kumakagundika trying to claim kuti there is fire where there is none. Bamene system imene injotere apa inuyo mwakonzeka simunakonzeke ngati ndimene nora ngati maona kuti mapassenger mulibe mbasifu basi icholeni phiri musaleperetsa nzano akafika umene akupita anthu akonzeka ulendo ndumenewo ndithu. So let's play responsible politics. Let's be responsible people ngati atsogolera ndali kandi amabungwe kumene nanunso ma rights activists onesetsani kuti mukukwaniritsa mbali yanu powaunikira Amalawi ndi kuwazindikiritsa osati nanunso muzikhala kutsogolo kukhanga tinomutenga uthenga olakwikawo ndiye kumapeza kuti nanu mukukolezera kuti umene udziyaka iyayi zikatero ndi kuti zikulakwika. Otherwise tiye tipereke support kwa amayi Anabel Ntalimanja
ndi timu ya makomishonal awo komanso secretariat yawo imene yaonetsa kuti yayi they are well and able to deliver. Kudos to Sangwani Mwafuliro. Mkulu oneka wa simple koma woni kuti yayi mutu muja mudaza amati gas zero zilimu. So ndingomaliza yote kuna kuti ndithu tieni tikhale careful pamene tatsala pang'ono kuyandikira zisankho, tisabweretse zitopotopo kapena kuti zofuna dala kuwasokoneza mitu a Malawi. Iyayi, it's a process. Tili ndi kalenda imene takhati kuyenda nayo, tiyilemekeze, tiyitsatire mpaka tifike pothera. Okapambana akapambane, osati kuti yayi mtu ora amina game yakula bambo ndewe ya tatiye ndizo tisisiye ndilekere pamenepo. Ndithokoza kwambiri msadakali. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndi timalizira mene program uthoyi. Foi kuna kuti nthawi yachita njiro yathamanga kwambiri. Ndithokoze kwambiri Mr. Kasakula kuna bwera program tsiku lero. Zikomo. Komanso Mr. Mvula takuthokoza kwambiri. Thank you. Mr. Dakalira takuthokoza kuti munali tsiku Zikomo kwambiri blessings. Zikomo. Pamenepa ndiye pamene pa program yathu ya lero yatimvetse kuchokera kuno ku MBC kumene timakambira na nkhani imeneyi makamaka yokhuza mathematic komanso kuti udindo wa ifeyo ngati Amalawi, udindo wa zipani za ndale pofuna kugwira ntchito limodzi ndi abungwe la MEC kuti pite chitsogolo pamene zitamveka tsopano pamene MEC abwera poyera kunena kuti zonse zimene zakhazi kumvedwa kapena kumveka kuti ikuoneka kuti mathematic inagwira ntchito ku Mozambique kumene kusinaende bwino inagwira ku Philippines zaoneka kuti zonsezi zabodza. Anthu asakhale ndi mantha chifukwa chakuti zonse ndi zabwinobwino, ndiye palibe chochititsa mantha. Amalawi ayang'ane kutsogolo pa 16 September kumene kukhale kubwera chisankho chimene MEC akufuna kuti zakhale chisankho chabata ndi mtendere komanso chokomera wina aliyense. Ine ndi Blessings Kanache, ndithokoze kwambiri mene pamenepo. Komanso ndithokoze Mr. George Kasakula amene anabwera, komanso Mr. Humphrey Mvula, komanso Mr. Steve Dakalira chifukwa uli modzi program, komanso inu amene muonera komanso kumvera program ineyi. Mwakumana nonse.